trí ceathair. Well, is chosúil go bhfuil muid beo laidúí mé an inneog sin onas go mbeidh mé go bhreathanú an gceamara. Well, tá ar a caint faoi chomhchuimhiú cánach nó más fearrat chomh-oiriúnú cánach do chomhlachtaí. So is dócha chomhchuimhiú cánach corparáidí. Níl thuaidh me gom céir tá i gceist ach tá chomhlachtaí dearfainn ag tuairt le fios nó le tuiscint ar a laghad go bhfuil an plean seo ina bhagart níos mó den tír ná Brexit féin. Tá an rialtas mhóra faoi cibé agus déantar plé sa nuacht an inniup faoi chuideachar agus cáréiseach agus íogar agus cigiilteach is tá polítíocht cánach corparáidí in Éirinn. Tá foréigin in aghaidh an Rohingya ag géarú in Myanmar agus tugtar le fios gur pátrún seanbhunaithe foréigin stáit in aghaidh an Eorpa atá. Deirtear go bhfuil géarchím déanta den achrann seo. Is chosúil dal an scéal go bhfuil Myanmar ag plé leis na Rohingya díreach mar a bhí an Ghearmáin ag plé leis na Giúdaí. Náide áisiúil atá tú. Tá na heaspaig ar tí tíochs an Aifreann a athrú tar éis rialú ón fápa ag tuairt le fios go bhfuil cuid den tíochs Aifreann gnéas chléanta agus seanáimseartha. Railín. Sa chánáisnéis díríonn an taoiseach ar ceoratha cánach don bhean aicme, dearch siad sin cibé. Níl is agam céthe Andrei Markov ach do bainte go le mata. Tá an GRA ag taithint ar na Gardaí tacú leis an réiteach páy nua don Stát Seirbhís nó don Seirbhís Poiblí. Agus tá áthas ar a laghad 202 dhuine i ngáile. Well, más duine é chomhlacht. Tá áthas ar AIB go raibh siú na sonraí a cháiliú níos túisce. Tá áthas ar an té a cháil na sonraí agus tá áthas ar an tuairim is 200 customéir de chuid AIB ar cháiliú a sonraí.
Well, Fléimar mo rinne a ho cás lechal in nai cólacht as gan fost a ofraldó nor dúirte go rá homogeneasucht agus ginmhile álch agus in aidlí dé. Mother folklore, níl tad le rátha gom faoin leabharach go bhfuil sé amach. Túris gháis J.P. Donleavy. Fuair J.P. Donleavy an túdar an scríbneoir bhás le déanaí. Rusk gnéis a bhíon i leabhar is chosúil. Fléimar George Hookhanna, Fléimar na cánáisnéis fuair fear bás i dinetí i Rathmúinis. Tá scarnaí Ryanair titim. Tá plean cánach an Aontais Eorpaí ina bhagart de Éirinn. Staid driven GAA heb beanú siicáid amach Stephen Cluxton cánáisnéis. Well, tá Michael McDowell tar éis freagart a thabhairt na líomhaintí a chur óna le. Ní hé nár hapa sé an deis i dteir se a chrá a chur ar na Gardaí. Ceart go leor. Ní fios cén dearc go becheart a bheith ar Sinn Féin i le Catalúine ach deir daine den choulúnathe gur fímíní iad rud nach chuireach intas ar bheithirim. Ní adar an iad Sinn Féin agus lucht Catalúine na scarúnathe nó ar cheart ó rinne acu a bheith scarú noch nó té eile béidir, níl is acu. Conas an Eorop a hábhail. Ná sin focail bheith cheart a bheith agam. Tá díobhín síle mó focail atá bhaimach. Or going mé ar aglan. Díobhín, bheicin tuh. Ní dhearna méid arma there. Conas an Eorop a hábhail íc gach saoránach de chuid an Aontais Eorpaí le díobhíní orpacha. Deir an tiiriseoir seo go bhfuil sé dá hamhlatha ach deirteach sé tárdú mar sin féin. Well, catha gur ícú airgid mór chun an ceanlíne seo chur isteach san Irish Times. iPhone ar $1,000 sládmhairge. Ní sládmhairge é. Ar gúsáid sládtúis ar bith. Tá rialtas tar éis €4.1 billiún a chur ar leataíomh do chaiteachas capitiúil. Níl is agam cén bhaint tag sin le sócuinní ach sin ina scéal. Agus bhfuil is agam sílim go naidhreoidh mé as tá mo Rohingya agam agus pléithe níos mó amárach le cúnamhtaí. Idir an dálín mar sin guím gach rá oribh agus tásúla go mbeidh a cant le chéile arís Sarawad. Slán.